Detpi angkang corona keso avur puthot kangdang ponthubom pen ajok Tamil Nadu alongri arlo pini pen lockdown kapangdak. Bangso kapangdak pon lake hithi aruitin Bhomkuru arnini ingkir pon klingpo. Tamil Nadu asorkar pen kapangdak pon non hetjong nangkele abirta. Bangso abirta lake kedo kethak isi kachere nangji abirta. Tamil Nadu alongri arlo corona keso kebat ponthubom pen ajok hithi aruitin Bhomkuru arni lockdown kanghap pon klingji abirta pini pangdak pon tanglo. Bangso alongri arlo ghonta 24 angbong bang 1994 amuluk aphai corona keso avur choteran ponlo. Bangso pen ajok Tamil Nadu asorkar pen pini pangdak pondetlo. Bhomkuru arni pen kaprek arni aphan night curfew apor kehot pon lake ajo porphai 10 pen adap porphai 5 an. Bangso kapangdak pon lockdown kanghap pon along kopipi asonsi pajok pon poma, bangso aphuthak nanglitum arju-ik tha. ATM center, se kelang anat pen kacherap do-an asai anparta hormu kasalon abus lapen petrol pump heihui ingkir pon-ik-e. Lapu metro lapen public bus heihui kapacheleng avarsai thu ponpe. Restaurant lapen kecho kejun akulat hotel aphan apor kapathik pon lake adap porphai 7 pen ajo porphai 10 angbong an delivery avarsai hukum pi pon. Angsong kangjar, road ahem anparta rail ticket kethan dam-ikji aphan methang amotor pen airport lapen railway along an cheleng ponlong. Longri arlo gakhir kasalon anparta birta alo keron heihui avarsai inghap ponpe. Bonta COVID-19 protocol aron pen chimun isi ta arkan longve. Puthot kenangsot abirta arju-ik tha. Detpi angkang along corona keso avur kebat ponthubom pen ajok Tamil Nadu alongri along pini pen lockdown pangdak pon tanglo. Bangso lockdown lake aruitin Bhomkuru arni ingkir pon klingpo pusi Tamil Nadu asorkar pen pini pachetak ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.